Halleluiah. Halleluiah. Nuam i sa hia guai? Khonte zong kilamdang maw taw. Ina khonte ang kilamdang. Ina tu kal diak bana kithei pha diak maw. Ina i khua i omdan tawh khong zong nuam ai zona, kum hong bei kuan di ta maw taw, leitung pen hong kilamdang. Hun kilamdang i cia hi bang cia hi a leitung pianzia zong kilamdang a, tua ciana leitung paizia zong kilamdang hi. A pianzia kilamdang ina a paizia zong kilamdang ta hi. Bang hiam cih leh, dena Lai Siangtho Mate sungah a genkholhnate i sim mah bangina, haksatna tuamtuam lungzin theih nading tampi tak leitung om hi. Bek tham loin i muh, ei muh theih mahmah zong om hi. I gam i lei na tawm ah om hi. Ina bek tham loina a diakdiakina tutungina Kawlgam i buai banah ci mai ni maw. Ina i zan ngingei i kat tum dektak khit banah tui ina tuate hong tai leuleu maw taw. Ina dena i gen mah banah, hih a nia lam ci mai ni, a nia lam a Kawlpau ina. En tua tui tamna lamte pen Kawlgam bupah an a tam pen le a hoih pen a pianna hi ina, a hiang tua i kamsiatna pen an tampi hoih teng piang pen a limci teng pen ua Thailand khawng maw taw export ci ni a, gamdah hih lam khawngah gamdah kizuak khia in en kine kha lo. A hianga pen tua gam sunga dinga tampi tak mah zong bel tua ina huh. Ahi zona mai kum tu bang hun ciang pen kial tung ding ti cia hi ve, kician mahmah maw. In tua cianga Joseph ina dena i gen tawh kibang in cina, Joseph ina haksatna a tun ciangina a gamah, Egypt gamah haksatna a tun ciangina a sanggamte ina bangcia an tawh a pai ciang mate, a hia i phawk lai hia, an tawh a pai ciang pen aman pen hun khat laina kei hong zuak, hun khat laina kei hong bawlsia, hun khat laina kei hong that, hong thah sawm maw taw, dum sung hong koih cina a sanggamte tungah phu na lak sawm lo zawnah hih bang haksat hun ina note huh thei din kei hih munah hong koih khawl hi na ci. Amen. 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 Joseph bang lungsim a nei din Topan pia ta hen. Ina tulaitana gam le nam ahi zong ina i inn lamah cipak ni, i khua lamah Kawlgamah haksatna hong om tektek a, hong om tektek to lai dia, a eng tua bang hunte ah Pasian nang le kei hong zang ding ahih manin tua dina a ready di om di hiang. Amen. A kitangsap ah le OT khawng hong sem mai di hiang, a kitangsap ah le nasep two three jobs mate, Mikangte bangin pen amau nasep a hanciam, vanglakte bang pen amau nasep khat bek a sem pen tawm a sa lua hi ve Mikangten pen. Deihtaka sum a lompi a lut ziahziah khawng kei nak le pen nasep nih, two jobs hi hamtang, ahih kei le three jobs cih bang maw taw. Ina nei hamtang na en leu cina, ei company nasem bel thu khat ina, hiah pualam a te na en leu cina Mikangte nih bang na nei hamtang ni ve nasep maw, nih le thum a nei tam peuhmah. Ina i gen nopna pen bang hiam cih leh Pasian ina cidamna hong piak nak le sem di hiang. In tua tungtawn ina i gam huh kik di hiang. Amen. Haksate a cimawhte zong ina a dong tuakte tua din Pasian in nang le kei pen hih munah hong puak ahih manin ina tua pen cimtak lo di hiang. Halleluiah. Cimtak lo di hiang. Ahi zongin hih le haksatnate hong tun ciangin a diakdiak ina tutung tui ina hong sawp lailaite pen mate, ina ka phawk pen bang hiam cih leh, aw, inn pawlkhat khawng bang e, inn huang khawng mate, video mu hi ve maw. Ina tui nawk kei nawk kei ina ling kei ling kei, khoh dekdek khoh dek lei khawng maw taw. Tua sang a khauh zaw deuh bang nai leh kicim lo ding hi i cih tampi tak mai maw. Kham lam khawng zong lei khawng pen amah phung kicim cihna, an a tua tuihawk kikoih lo ahih cianga a cip cianga a lamsia pahpah zaw le maw cih bang tampi ei lam pan zong pen bang cia hih dana haksatna, bang ci dia hih, tua dana lauhuaina dongtuahna a om cianga pen a na khauh hi lehang, a khauh takin a i foundation a na lam hi lehang pen i tuah ding zah, i tuah siat ding zah tuah sel lo ding hiang. Ina huihpi in hong nawk mah inteh, tuipi in nawk mah inteh, ahi zong tampi tak pen a sia tampi phatuam ding hi. Tam pawlkhat bang pen bel sia lo lai ding hi cih pen hong phawksak hi. Amen. Tua hi ina i kha a ding zong, i nuntakna a ding zong pen i foundation pen kim le pam ah leitung beikuan hun nunung hi ta ahih manin ah haksatna tampi hong om a, hong om toto lai ding hi. Ina haksatna tuite, huihpite nawk ciangin ah i foundation a kip mahmah ding, i upna a kip ding kitangsam hi. Amen. I upna a nak kip mahmah kei leh hih kim le pam zetnate, haksatnate, tua ciang dena i sim, dena ci ziau nin mah i veka kibang hi ina i sim ahi. Ina a tuamtuam zetna tuamtuamte na hong nawk tui, hong nawk ding, hong puksak zo ding hi. Tua ahih manin ah hih bang haksat hun ciangin ah huihpite, guahpite, tuipite in ah hong cip loh nading, hong taih loh nading, hong siatsak loh nading ah i upna, i foundation pen Pasian kammal Lai Siangtho le Jesu pen i phungpi hisak den ding hi hang. Amen. Tua hi peuh leh bangzah hun in ah, bangzah takin ah khua na sia tektek zongin ah, gal kidona a om zongin ah, natna satna kialpi a tung zongin ah Pasian in a tate hong nusia lo ding hi. Leitung bei dongin ah note tawh bang ci a leh kong om tawntung ding a ci pa hi. Amen. Tua Topa tawh lungdam kun khutbetna tawh amah phatna nei ding hi hang. Halleluiah. Inah i PowerPoint ah hehpihna tak tawh tua tukha i Lai Siangtho hong koihsak ve aw, tua khat en masa ni. Inah sawltak ni, sawltak ni ci, sawltakna le, sawltakna le mate, sawltakna le Joel sungah zong, Joel sungah zong bel om inah, sawltakna pen sim masa lehang, Sawltak a lian 2, 17na sungah, a nunung nite ciangin, hun nunung ni ciangin ah, mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding hi. Amen. Mi khempeuh tungah, kuate tungah cia leh, mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding hi. Tua mi khempeuhte lakah kua teng kihel hi leh, ei teng i kihel hi a. Amen. Nang le kei tungah kihel, kha hong kibua ding hi mawk hi. Amen. Nang le kei tungah kibua ding hi. Tua pen upna tawh i lak ding bel kitangsam hi. Amen. Inah Pasian gupkhiatna pen mi khempeuh adingin ah, Jesu pen mi khempeuh adingin ah hong si hi singlamteh tawh. Tua thu kibang mate. I thu kim hia, mi khempeuh ading hi leh. Ahi hangin ah mi khempeuh in ah gupkhiatna a ngah hia leh, a um hia leh? Um lo. A kuaten ngah ahi a, piangthak i cih pen, a tua a um a, a late pen ngah hi. Amen. Amen. Pasian kamciam i cihte pen maw, mi khempeuh tungah hong ciam om kha ding hi. Ahi zongin i lak a, upna tawh la i kipsak kei leh kingah tuan lo hi. Amen. Amen. Inah tua ahih manin ah, hih Pasian kamciamte, hih Pasian genkholhsate pen hong tangtung lai ding a, ahi zongin ah upna tawh la i kipsak ding kitangsam hi. Amen. Inah mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding hi. Inah na tapa na tanute un ah thuhilhkhol ding uh a, mate. Inah na tangvalte un ah mang a mu ding uh hi. A mu ding uh a, na putekte un mang a man ding uh hi. Inah hih version, hih screen tunga pen sim ni le guai, i vekin ah Joel sungah pen maw, Joel sungah pen i vekin ah simkhawm ni le. Tua khit ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding a, na putekte un mang manin na tangvalte un mang mu ding uh hi. Tua hun ciangin nasem numei le nasem pasalte tung nangawnah ka kha ka sung ding hi. Amen. Mi kideidanna om lo, mi khempeuh tungah numei pasal kideidanna om lo hi. Inah hih Lai Siangtho pen ka lungsim sungah, tu nainai ciang ci mai ni maw, nungkum sung tukum sungah hong nak om mahmah thu khat hi. Inah bang hang hiam cih leh, leitung pen hoihna lam manawh het lo ahih manin ah, hih siatna lam a manawh tungtawnah i lungsim i ngaihsut zia, i puak, i lungsim puak zia pen thupi mahmah hi. I lungsim koici puak i hiam mate? Ahi a leh, inah nungin zong tawmkhat gen khin ing. I lungsim puak zia pen nak thupi mahmah. Kei bang ka hih leh bel, kei thubulphuh phadiak pen hi se, a sunglam hi se hi. Amen. Bang hiam cih leh Pasian in ah a pualam en maw, a sunglam en? A sung hi se ve. Mite in pen a pualam en, tua pen thupi, tua kizem tek, tua hoih dia hanciam tek hi a. Eng pen Pasian i muh pen a sunglam hi se hi. Amen. Inah a sunglam tua thupi hi. I lungsim puak zia pen nak thupi mahmah hi. I lungsim puak zia khempeuh mi in zong mu khin khol lo kha ding hi. Eng Pasian in mu hi. Ei, i attitude, ahih kei leh behavior, Mikang pau in mate, behavior, sei ni ta bora, ahih kei leh i muh zia, tua pen nak thupi mahmah hi. Inah haksatna a tuak lo, a tuak ngei lo kua om diam ci dongdong leng, kuamah in ah tuak ngei keng ci lo ding uh teh. Haksatna nei tek ding hi hang. Mi khat le khat i haksatna bel kibang lo cih bek hi a, haksatna om tek ding hi. Inah, ahi zong tua haksatna pen i muh zia kibang lo, i zinsai hiam mate. Inah, i tua haksatna hong i tuah ciangin ah, zetna ahi zong i tuah ciangin ah, i muh zia tungtawn in ah i maban, i kalsuanna kilamdang e. Pawlkhatte in ah sum le pai haksatna a nei om ding hi hang. Mate, sum le pai haksatna nei ding. Tua ciang khatvei ciangin ah, a kei la ka pumpi la cidam buang a, nasep khawng la om tei sam a, bang in ah sum le pai hih zahtan haksa sa lawmlawm ka hiam, a ci khawng i om kha zenzen hiam? Mate, bang in tak a minus den kei hiam, bang leiba den kei hiam, a ci khawng om thei kha ding hi hang. I pi pen kicing lo, nungdelh kei mate. A kicing liamliam i long thukhat lai. Nungdelh cih pen baih het lo maw, tua nungdelh pen supna tampi om e maw. A nung pan kidelh mawk ai cia maw. Ina, a doksa khawng vive na a pai ai cia maw cih khawng ina. Kum bei ma bang pen, tua kum bei kuan suak ve maw. Bang pen, innkuan tam a tax file a, a sum ngahte bang pen. A sum hong lut hi nai lo. Bat lak khawl cite pawl e maw. Minus khawl hi zen. Ina, tax file uh cia, a lamet zang ngah kei le tua pen buai lian leuleu cih bang maw. Ina i gen nopna pen bang hiam cih leh, haksatna pen a tuamtuam a tuak om ding hi hang, i tuak dan kibang lo hi. Ahi zong tua i haksatna pen bangci dan en i zinsai i hiam? Mate, gentehna banah sum le pai haksatna a nei khat hi na, dina ka gen dan mah banah, i da America om buang a, hih zah taka hamsa, Kawlgam heuh ciah kik hiam, tu lai, tu hun ciang bel kiciah kik nawn sam kei in maw. Tuma kum 2021 ma khawng ciangciang bang pawlkhat ei lakah zong i kialkhak leh na kisuang kei unla, Kawlgam ho ciah zaw mai leng a ci bang kiom thei e maw, tampi tak hih gam thumnate. Ina i gen nopna pen haksa lua mahmah cih, haksatna i focus a leh pen i lunggimna, i lungkhamna pen hong lian tektek ding. Ahi zongin ah haksa mah ta leh ing, kei hong thasakpa Jesu in gualzo ding hi ing, hihte kantan zo ding cih lungsim i nei a leh tua pen i haksatna pen hong neu tektek ding a, ahi a piatana pen kikhel lo napi-in ah i muhzia kikhel ahih manin ah mailam a ding, zing ciang a ding i thahatna pen hong kilamdang hi. Amen. I motivation, i thahatna, i thaneihna, i lawpna pen hong kilamdang. Tua ahih manin ah piatana khat om ciangin ah tua piatana a ci ni pen zong kilamdang pah kenteh, tua pen zong mang pah kenteh, ahi zong tua piatana pen bangci muh na hiam cih tungah zing ciang a ding i thahatna tampi tak hong kilamdangsak ahih manin ah tua pen i thahatna a bulpi, a source pen Pasian hi, Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. In tua hi-in ah hih Lai Siangtho ah tomcik en kik lehang pen tua hih hun nunung ciangin ah Pasian Kha Siangtho hong kibuan nading ah, Pasian Kha Siangtho nasep nadingah a lamdang ten ah ei i ki-ready ding, i kidawh ding thupi hi. Nung-in ah hih kha khawmpi sungin ah teci panna a tom-in ah hih biakinn sung bel nei keng in ah, ahi zongin ah thungetnate le sani thungetnate le hua thungetnate ah ci ni maw, hih kha kipat thungetnate bel gen ing in ah, Pasian i lawngna lianpi khat ngah kai ve kei. Ina tua pen bang hiam cih leh, kha khawmpi, nidang a pen kha khawmpi ma khawng a piatana khawng bangci a tuamtuam lungnopmawh nading khawng om thei ci uh maw, zetna khawng lut thei. Nang tu tungah pen om lo, en nuamtaka kizo thei. En ahi hanga pen a tua kha khawmpi khit cianga pen a zing le a thai cianga pen dam het lohna khat nei kai ve. Ina ka lungnopmawh mahmah e, nopmawh sim mahmah e ve, nawngkai lo mahmah e tua dam lohna pen. Ahi hanga pen na lamdang khat Pasian sem ahi ve. A tua bangza lamdang hiam cih leh, a tua ka natna bang hiam cih na tawm phawk nawn lo hi liang kai ve. A tua pen lamdang ahi ve. Amen. Ina Nebuchadnezzar kumpipa in ah ama i ka mang pen bang hiam, ama mang, ka mang a khiatna hong gen in ci leh pen thu khat lai maw. Ka mang bang hiam ci hong lehdot mawk ciang bel zaw ci, ei pawl bang lam bel zaw ci dih ve maw. Zaw sawp aw ci dih ve. Ina i gen nopna pen bang hiam ci leh Pasian nasepna lamdang khat om in ah, tua na ka sak mahmah ka pumpi ngiat hi vaw, a koi tak hiam zong thei nawn lo liang a lamdang dan pen. Ina nidang in ah tua dan dam lohna khat thei bek sam vaw, ni khat ni nihte maw taw. Hih bangci a dementia cih dan, lungsim bangci a dam nawn lo cih khawng, a teihmih yoga cih om lah hi kei lo maw taw. Parkinson cih khawng lah hi lo napi-in ahi hanga pen mangngilh ta ngial e. A nat mahmah hi napi-in hong mangngilh, tua pen na lamdang hi. Amen. En tua le tua kha khawmpi a nitak nihna hiam aw khat a pen Kha Siangtho nasepna ci diam aw, hong lawngna suak ve maw. Ina deihtaka kei tua khauh tangtung. A tua le kei zong nidanga mi laka bel a kap ngei khol lo pawl e, zong kah loh ding a sawm pawl ci ni, ci ni. Ina kei zia limlim pen kei le Pasian tawh direct a bangci a private relationship maw, Pasian tawh private a nuam a sa zaw pawl e. In thu khawng ka nget ciang zong pen innkuanpihte na tawm zong kinai lo kei le deih, kei bek lian a khan tuam khat ah, ai kei le kei office room ah ci bang maw taw, ai kei le inn nung khat, ai kei mawtaw sung khat, mun khat kei bek ina thu nget nuam a sa pawl e. Tua ciang mi laka pen bangci a hong lawng mahmah phial zong pen kidek thei zel e. Ahi hanga pen tua ni pen kidek zo lo, kidek zo lo ina kap baba ta ngial. Hong kiza ngei khol lo dia maw ka kah hun pen. Ka innkuanpihte na tawm ina thungen a ka kah cianga pen ka maizum liang e maw. Ina ai pa khat lawmlawm, naupangte mai, zi le ta mai a kap kei ci khawng cina kei bang a nuam lo liang e. Ka gen nuamna ahi hang tua ni pen mipi lak hi ina kap kei, khitui naptui tawh kei ina dim kei ziahziah kei, tua hi thei mahmah kei ci ina hih khan sa lut phei ina khut lam ina deihtaka thu ngen ina ka kiap leh a den cianga siapa hiam aw khat ah kua hiam aw amah hi ci ngel ing. Tua le music te amah hong lut phei ina kei pen deihtaka worship ahi kei e ina, oh, Kha Siangtho in mi khan sawl lei ci ina, mate, thupha hong pia kei ina, in a lamdang taka bangci a suahtakna khat ngai maw. Ina tua hi ina bangci a tua lian hi ci a ka gen theih lian luang pen a lamdangpi khat a om ngei mengmeng lo khat a Pasian lawngna khat ngai. Ina ka gen nopna pen bang hiam cih leh Kha Siangtho ina ei i kidawh ding bel thupi maw. Ina ei inn khawngah bangci dia i om ciang ci ni, ei laka bel kial khang ina mi inn khawngah pen gen khol lo khawng ina inn khawng va hawh leng, meltheihte zong va hawh leng pen amau a mawtaw bang om, ahi hanga pen a kong kiu leng kihong lo thei, a om lo zong bel hi thei maw. Amau midang mawtaw tawh a va khia zong hi thei, kigen thei lo ci ni, ihmu maw. Ai kei le a zan nitak a ihmu a maw taw, ihmu lo a, sun a ihmu maw, kigen thei lo ci, amau haksatna in thei khang maw. In tua bel thei khang ina ai kei inn nung nasem maw, kigen thei lo. Ahi hanga pen a sunglam pan hong kikal le pen kilut thei lo hi ve, ahi a le na tuak ngei uh hia? Phone sam kinga lo, ei hang a mawtaw lam maw cih khawng. Ina, i gen nop, vantung a pai bel hi nai sam lo maw, rapture bel nai sam lo. I gen nopna a sung lam pan kihong kei leh pen kilut thei lo e maw. Ina Kha Siangtho nasepna i cih pen a sung lam pan i hon ding kitangsam hi, halleluiah. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Ei lam pan a bangzah i kihong hiam? Tua manin Kha Siangtho in ah hih hun nunungte ah pen ama nasepna mi khempeuh nang le kei na tawm tungah hi ve aw. Amen. Kicing i kisak loh hang maw, ina mawhkhial i kisak hang maw, nang le kei tungah Pasian na hong sem ding mawk hi. Tulaitak ah i naupangte pawlkhat pen i et ciang phengphi sa mahmah kha mai ding hi hang. Khun paizia zong hi mai ci ni maw. Ina khawng nial hat mahmah uh. Thu khawng pen siam mahmah uh e. Ina en a Mangpau tawh kigen ding le kizo nawn lo. Ei pau tawh la en i cih nang thei lo maw. Ina a bangcia hong thu pen a point, hong point leh na tulai khangnote khempeuh hi a kuakua maw. Pil uh e siang gen leh. Pasian in ei sang haisak zaw lo ei ciah tawh pen lungkim huai sa zaw. Kei bang lungdam huai sa ing maw. Amen. Ina naupangte khawng pen hong nial zo kei i cih pen amau pen a khauh pai luai mawk ahi ve. Ina hih suk ziauziau, hih suk ziauziau, ina om pah leu pen amau pen hih a US khawng a khang buang maw tawh. A bang hi nimnem kei cih ding khat hi zaw ahi ve. Kei bang tua dan ngaihsun zaw bilbel e maw. Ina naupangte khawng no, khangnote khawng na thu khawng nial kei vua le, ai kei hong mang khauh kei le, aw, kei sang smart zaw ahi ve maw. Lungdam kohkoh ding zaw ahi ve. Halleluiah. Ina haksatna ai cih khawng i muh zia i khel ding kisam ziau hi. Amen. I muh dan i khel a le pen hong lem e. Ai kei le i puak zia hong zang e. I puak zia pen hong zang. Ai nga pen en ei kham lama kei ka neu lai maw, lenglang pai ciang ko naupangte na nu le pate hopih tutphah pia, an na duh hiam, tui na duh hiam ci kidong ci khaw. Ei hun lai tawh i nung tehteh le i nung lam tawh i, mai ciang nung kaih ci dia maw. Amau la hi ta, ei kham lama hong om ngei hi kei lo. Hi taka khangkhia hi ta suak ai cianga i teh dan zong pen kikhial ai ve, nu le pa zong khat vei ciang maw. En ia ei neu lai, ei hun bekbek tawh te. Tun, tulaitak khangnote zong pen, tu zong kum 20 ciang inah, amau hi a tu le tate inah, no hun lai tawh, 2024 bang nong teh nawn kei na ci dih ta hi ve. Halleluiah. In tua ciah, a taktak a pen, ei, hun tampite a pen, ei i kikhel ding khawng a kisam khawng na hi ziau thei. Mi khawng inah, hong gen siasia, gentehna bang inah, Topa Jesu bang ci ni, a mi dang thukhan. A Jesu na tawm kigen sia cil hi ve maw. Inah, kinawl khin sa nai ve. A yang aman pen bang ci, aman thuak lele. A ya, a yang a thupi a bel, ei a gen, mi gen sia lakah i khel lo ding bel thupi maw. In, halleluiah, ei pen, mi khawng in hong mawhsaksak a le pen, amau a khial zong hi kha inteh, ai zong pen, a puak nop dia pen, ei khe, i ngaihsut zia khel zia le a nuam hi ziau ve. Halleluiah. A telsiam dingin Topan thupha hong pia hen. Tua i ngaihsut zia, a thupi zia tua ka gen nopna hi. Tua inah i lungsim mahmah Pasian tawh i kipiak ding kitangsam hi. Ama a dingin a na a sep theihna dingin ah, hong lut theihna dingin a sunglam pan kihonsa inah na nei limlim peuh le hang hong lut ding hi. Inah i kha kongkhak pen bang cia, Johan sungah, Johan i mangmuhna ci ni maw. Inah Johan mangmuhna sungah bang na ci le, kongkhak kiu bang inah kong om ci zia, ci liang ahi ve maw. Jesu inah a hia le, inah kongkhak hong kiukiu ing, na lungsim kongkhak hong kiukiu ing. Hong hong in, nang tawh hong lut khawm inah an hong ne khawm ding hi ing ci ahi ve maw. Inah i lungsim kongkhak pen i kionsak ding. Hih Pasian nasepna lamdangte, hun nununga Pasian vangliatnate i muh theihna dingin ah, mi khempeuh tua hong pia hi mah ding, hong pia nuam hi ahi zongin ah, a kihongte bekah hong lut thei ding ahih manin ah, nang le kei tuni-in ah i kihong hiam? Halleluiah. Inah kihong ding hi hang. Amen. Kihong ni na ci vua leh, kihong ni hi ngiat hi. Halleluiah. Kihong ni hi ngiat hi. Inah tua pen i kihon nak leh pen Pasian inah nasepna lamdang hong musak ding a, ama vangliatnate ei tung ngiat ah na hong sem ding hi. In tua hi inah tuni pen kong hop sawn nop pawlkhat hi inah, pawlkhat pen, ka thungetna sungah pen bangci a kisai lo khol lo ci mawk ni inah, a kisai lo khol, tua i thulu khawng tua a kisai lo khol lo pen tuma kal thum kal li lai hong lutlut e. Inah thu ngen inah i bang deih nai tam maw? Inah tu kha i thubulphuh tua kituak kibang, bangci a kibang lian het kei ve inah, i thu tua kisai hi ci inah gen nuam khol lo e. A nga pen thu ka nget ciangah a dang mahmah hong lut thei lo hi. Tua kong gen ding dena pen introduction ci phot nin maw. Ai zong vai tam ai teh hong, Kha Siangtho in pilna hong pia in ci inah. Inah zela maw na ci kei bo maw. Zela na ci kei bo. Halleluiah. Inah biakinn sung khawng pen nai khat nai nih khawng pen cimtak sa lo ding hang. Amen. Inah lawmte cih dan le Facebook khawng, online khawng, a pualam khawng a maw tawh mi thu khawng i kikupte a nainai a sawda bang mai cih lohpi maw. I gim kei lohpi a maw tawh. Inah gim ta ngei kei, mi khawng gen sia nawn kei ni ci se hia leh. Ai, ei lak a kigen lo maw. Midang ka cihna ei lak a kigen lo. Halleluiah. In ei bel hi lo. I gen nopna bang hiam cih leh Pasian thu pen amah a kihongsa a om ding. Tua leh Pasian na hong sem ding hi cihna hi. Tua gen nuam hi hang. Inah tua pen bang hiam cih leh Paul uh hi, nungin a thungetna a zong, thunget, bangci a hih biakinn a thungetna a kisim kha hi inah. Paul uh hi ling. Tua tawh kisai pen hong bang cia hong lut e, hong lut ci mawk ni. Hong om kei e, ka sungah hong kilo kei. Paul uh inah ling in hong sun ci a ve maw, ahi a leh Paul ling in hong sun ci. In tua ling tawh kisai pen deihtaka hong lut e. Ka paikhiat sawngah kipaikhia thei mahmah lo, bang a deihna om diam, ahi zonginah thu ka nget cianginah hih ei lakah mate Pasian hong hopih nop, tua tungtawn hong hopih nop pen om ding hi a, lamen ing. Amen. Om ding hi, Paul un ling nei hi. Amen. Tuni inah i gen nop pen nang le nang na kidot ding, a le kei le kei i kidot ding pen tuni inah na ling bang hiam ci hi. Tua thu hi. Amen. Tuni inah na ling bang hiam? Inah tua i pai manah dena i Lai Siangtho tawh a kizom inah kha khanlawhna tawh kisai tawm khat gen lai ni la, tua ciang tua a nihna le a tawpna zom dih hiang. Inah hih kha khanlawhna tawh kisai i gen cianginah a diakinah tuma kum nih kum thum lai inah Asbury, mate Asbury mah hia, in Kentucky ah revival hong tung cinah ei zong pai ngeingai ve maw. Inah makaite tampi tak pai, worship lam, music lamte makai pai, mi tampi tak leitung bup kizel phial mawk ai ve. Inah tua dan lian hong om lohna sawt tai cianga revival cinah tua Methodist hia, tua biakinn khat ven maw. Inah tua hi inah a lamdangpi khatah revival hong om. A yang a tawpna hong paipai, hong paipai inah mi khua sunga ten ci mai ni maw. Letkhan zo nawn lo. Bang a letkhan zo nawn lo hiam cih leh leitung pana, America gam bup pan bek tham lo, leitung bup pana mi hong pai ziazia cia a parking om lo, a lampi khempeuh dim mate. A paiten thei dih biang. A lampi khempeuh, parkingte khempeuh dim, nek le dawn ding kicing nawn lo. Tua hi ciangah amau hih city lam makaite ci ni maw, miuhdaw wonten ci mai ni. Khuasung vaisaite inah pen tat nai nawn lo ahih ciangah khak uh ci mawk ni maw, khak uh. Inah tua a thukhenna khawng mi lutsak nawn lo ci mai ni. In tua dan inah tampi tak hong kitawh kuang mang ai ve, hong kitawh kuang man ci ni maw. In mi tampi tak hong lawh man. In a yang inah tua pen a Pasian i khawlsak ci zong hi masak khol lo inah mite inah letkhan zo nawn lo ci ni maw, a ci ni tawh letkhan zo nawn lo ahih ciangah tua ai ve. Inah a taktak inah tua laitak pa banga pen Missouri hiam aw, Kansas hiam aw khat inah pastor khat in pen ken ka biakinn uh acre 200 hi inah bangmah om lo, tualpi mahmah a bang hi inah tua tak ang kituah un cia offer pia kei ve maw. Inah kei bang news sung kha sim kha hi maw. Inah hiang a tua la ang piang tuan lo. I gen nopna Kha Siangtho i nasepna hih revival i cih mate kha khanlawhna i cih pen mi Pasian inah a masa penpen a pen kha khanlawhna pen Pasian lungtang pan hong kipan hi. Halleluiah. Halleluiah. Inah dena mission thu gen hang, mission zong pen Hosanna pan hong kipan hi lo hi. Siate kiang pan kipan hi lo hi. Pasian lungtang mah pan hong kipan hi mission pen. Na khempeuh Pasian kiang pan hong kipan hi. In hih revival kha khanlawhna i cih zong pen Pasian lungtang mah pan hong kipan hi. Tua pen mangngilh lo ding. Halleluiah. Ei sep le bawlna tung pan hong kipan hi masa lo hi. Hong paikhiatna original pen Pasian lungtang pan hong kipankhia masa. Ahi zongin ah tua Pasian lungtang a hong kipankhia tua revival kha khanlawhna pen mite tua hong tungsak nuam Pasian hi. Halleluiah. Inah tua hong tun theih nadingin ah dena Lai Siangtho sungah i sim hong tun theih nadingin ah bang ci. Inah Khangtangthu nihna a lian 7 mate, 14na sungah keima minin nong zui uh dia hehpihna tawh simkhawm leng a kibang kei kha le maw. Keima minin a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zong a, amaute gitlohna panin a kihei uh leh, tua ciangin keimah in vantung panin ka za ding a, amaute khialhna maisakin a leitang uh ka hoihsak kik ding hi. Inah Pasian Kha Siangtho vangliatna, ahih kei leh Pasian i revival, ahih kei leh Pasian kha khanlawhna hong tun theih nadingin ah Lai Siangtho ah mun tampi zang om mah ei. Ahi zongin ah hih pen ka lungsim sungah mun hong la mahmah hi Lai Siangtho inah. A diakdiak Kawlgam i khanlawh nading khawng thu i nget ciangin ah hih bek mah hong suak den kei, hong tham den kei, awk den kei e. Pasian deihna om hi kha dih hi Lai Siangtho tungtawnin ci kai ve kei bangin. Halleluiah. Inah revival a omna khempeuh ah leitung bup ah tangthu a ki-et ciangin ah revival a mah le pen gam khangto na gam kikhel hi. In naingan yi kikhel, sipuai kikhel hi. Halleluiah. Lumu yi, pinia yi, a veka kikhel. Revival a omna peuhpeuh ah hih Europe gam khawng zong revival a om ciangin ah khantohna om hi. America revival a om masak lai-in zong pen khantohna om hi. Kha lam bek khantohna. Kha revival a om ciangin ah a dangte zong khangto khawm hi. Halleluiah. Inah Kawlgam ah zong hih gam, hih Muslim gamte lam, i Middle East lam ah zong ci mai ni maw, khanlawhna om ciangin ah tua dan mah hi. Inah hong om toto lai ding hi. Tua dih bek i thungetna hi. Amen. I lametna ahi zongin ah tua hong om theih nadingin ci. Hih Khangtangthu nihna sungah bang ci. keima min a kisam ka mite ci a piangthak khinsate hi. Amen. Nang le kei in ah, nang le kei tungah Pasian in hih Pasian ompih kik thakna khanlawhna hong piang theih nading in ah i sep ding bel a kitangsam om hi. Hong mawk pian lo leuleu i revival pen. Halleluiah. Mi khempeuh a ding pia hi napi in ah a deih a lunglut a late a ding pia, bangci lak theih ding ci-in ah i ngaihsut ciangin ah keima min a kisam nang le kei Pasian thu um mite aw, amau mahmah kiniamkhiat in. Halleluiah. Kiniamna makhatna kiniamkhiatna tawh Pasian kiang i zuat kul hi. Amen. In ah kiniamkhiatna tawh Pasian kiang i zuat kul hi. Kiniamkhiatna bang hiam cih gen kul lo ding hi. Thei ding hi hang. Kha Siangtho nei i hih manin ah tua hong gen ding hi. Amen. In ah en gen leng pen i gen zah ciang bek kiciangtan zaw ding hi. Ahi hangin ah kha sungah kiniamkhiatna i cih bang hiam cih pen Kha Siangtho in theisak ding hi. Kha Siangtho nei khin hi hang. Kiniamkhiat a Pasian kiang i zuat ding kitangsam hi. Khat veivei ciangin ah i thahatnate, khat veivei ciangin ah i pilisiamnate, khat veivei ciangin i neihnate, khat veivei ciangin ah i talent neihnate, khat veivei ciangin ah i hihna pen mi lakah a kisial kei i hih loh dan ah tua i suan khak hun om thei hi. Tua i suan, tua suang in ah thu i gen hun om, tua suang in ah la i sak hun, tua ei hihna, ei a a ta ciat ci ni maw, tua bulphuh in ah mite thu i hilhna i hun om thei hi. Ahi zongin ah Pasian in ah tua i hihna, Pasian hong piak talente hi lo a, kiniamkhiat a, amen. Kiniamkhiatna tawh ama kiang zotna tua pen hong kal masa hi. Amau mahmah kiniamkhiat ding ci, ei mahmah hi. Amen. Ei mipite mah hi. In ah Kawlgam pen, Kawlgam a kikhel theih nadingin ah milim biate tungtawn pan hong kikhel thei, hong kikhel lo thei. Ahi zongin ah Pasian deihna pen bang hiam cih leh, ei thu um mite, ama min tawh a kisam eite tungah Pasian in ah bang tavuan a pia hiam cih leh, ei mahmah a kiniamkhiat ding ci. Halleluiah. A tua a kiniamkhiat lo galkap bute, migilote, mibongsongte, tua va kon lawlaw hi lo hi. Ei nang le kei kiniamkhiat ding phot hi. Halleluiah. Amau kiniamkhiat ding na ngak hang kiniamkhiat lo kha ding hi. Tua tawh si kha lel ding hi. Ei zongin ah ei nang le Pasian min tawh kisam nang le pen kiniamkhiat in ah Pasian kiangah Kawlgam in ah kong mawhnate hong maisak in ci a, Kawlgam bup aitang a Pasian min tawh a kisam nang le kei in ah kiniamkhiatna tawh i lut ding kitangsam. Halleluiah. Halleluiah. Kiniamkhiatna i cih ciangin ah ei tha muang lo cihna hi. In ah khatvei ciang i thahatna, en, tulaitak bang pen gamvai bang gen pak leng ah thau khawng tampi nei leng pen ei tua kimuang pah e. In ah Pasian zong kisam kei, midang kisam kei, thau i nei leng kizo ding hi, gualzo ding hi, kikhel ding hi. Tua pen ei kimuanna, kiniamkhiatna hi lo e, tua Pasian deihna kiniamkhiatna hi lo. In ah Pasian deih kiniamkhiatna hi ciang zong nei mah ni, zong thei mah ni, zong pil mah ni, zong ahi ciang khat background zong nei kha mah ni. Ahi in ah tuate bangmah kizang thei kei, bangmah hi kei, Topa nangmah a mai-ah nang lo in ah bangmah kikhel zo kei inteh. Mi lungsim gen lo, kei na tawm nangmah lo in kikhel thei lo ka hih manin ci a, kiniamkhiat a Pasian bek mah nam khatna bulphuhna pen Pasian mai-ah kiniamkhiatna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah keima min in a kisam Pasian thu um mite aw, Kawlgam mite aw, Zo mite aw, kiniamkhiat in ah ama kiangah kiniamkhiat in ah, tua ciang nambat nihna bang ci leh, ci leh thu ngen in ci. Halleluiah. Thu ngen in ka mai hong zon uh leh. Kiniamkhiat ding, tua ciang nambat nihna thu ngen ding. Halleluiah. Thu ngen ding hi hang. In ah tua bek tawh man lo hi. I nget banah bang hi lai ding cia? A mai zong ding hi hang. Pasian gam le dikna, Pasian thu le deihna, Pasian i zia le tong aman bang deih hiam? Hih gam a dingin ah, hih mi a dingin, ka innkuan a dingin, i pawlpi a dingin ah, ka mipihte a dingin ah Pasian nangma deihna bang hiam? Ei deihna hi lo hi. Halleluiah. Pasian deihna, gam le deihna zong hi ci ciang ei deihna hi lo hi. In ah Topa Jesu na tawm in ah aman ah, Topa, Pa aw, hih hai tawh ahi thei dong kipelhsak in ci. Ahi hangin ah bang ci a leh, nangma deihna bang hi zaw ta in. Aman zong thuak nuam het lo hi Jesu in ah. Ahi hangin ah i thuak nop loh pen i thuak hun om thei hi. A kisap hun om thei hi. Den ciang Paul uh nuntakna tawmcik en suk ding hi hang. In ah tua i deih loh ahi hangin ah eima lunggulhna deih, eima vision, eima ambition zong ding lo a, Pasian deihna bang hiam ci a zong ding hi mawk hi. Halleluiah. Pasian aw, ka gam le ka lei a dingin bang deihsak na hiam? Amen. I dot ding kitangsam hi. En i deihna khat om ding. A hoih khempeuh deih kha ding. Kikhel pah long deih kha ding. Ahi hangin ah Pasian deihna bang hiam cih pen thupi masa zaw hi. Amen. In ah, tua tham lo in ah pen hong zong a, amau gitlohna pan a kihei uh leh ci ngiat ei. Halleluiah. In ah hih pen Lai Siangtho i sim ciang pen amau ci nen tua Judah mite ding bekbek a na ngaihsun lo ding hi hang. Ei a kibulh ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho i cih pen mi a ding a a kisim hi lo hi. Ei a ding a i sim ciangin ah a lem ding hi. Amen. Den ciang an hong kivak ding hi. An hong kivak in ah an ne kei leng ah, no na ne vo, no ne khin leu cin ka gilvah lel ei kici ding, kikamsiam hi maw. Kei bang zong ci thei kha mai kai ve. A taktak in ah mi nek tawh na gilvah lo hi ei. Amen. Amen. Siang gen mahmah leng midang i nek khat tawh na gilvah lo e. I gen man hi in maw. I kamsiam leng vah lo e. Tua in ah hih mun ah Lai Siangtho i sim ciang zong pen mi a pen mi a hi. Amen. Yang nang a ding, nang khantoh nading pen nang i sim, na sim kul hi. Nang a na kibulh kul hi. Amen. I gam khantoh nading, i minam a cidam nading ah ei mahmah i kibulh ding. Tua ciang ka gitlohna panin, halleluiah, Ka gitlohna panin ci tek ni a guai. Ka gitlohna pan hi mawk hi, nuam lo hi, ei gilo, mi pen a kigilo, a gilo pen phial zong pen, dik pen a kigen nuam te hi cia maw. Ina nuam lo e maw, gitloh cih khawng pen, mawhteh cih khawng. Mi khempeuh na Topan thupha hong pia hen o. Ai kei leh, Pasian in a thupha namkim pia le, amen, nuam ziahziah hi ve. Ai na mawhna pan kisik vo, na gitlohna pan khawl vo ci leng pen, amen kici ngam khol lo e. Tunte maw. Ina, a gilo cih lim zong ki-ut lo e, gilo mahmah hang a maw. En tua hi na, ai zong bel. Kha Siangtho na hong sep khit teh, halleluiah. Kha Siangtho na hong luan mu khit ciah maw, thawl bang hong hawl tak teh, ci ni. Ina i zuih nak a le bel maw, tua sung pan i lengkhiat kei nak a le bel. Tua diktatna tawh Pasian in bel hong kalsuanpih maw. En tuate lakah ei, Kha Siangtho i maw thawlna sawtkhial. A nungah zui ih manin, lengkhia lo ih man, halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen o. No mahmah na gitlohna panin kikhel uh leh ci ngiat ei. Gitlohna pan kisik cih ciang hi lo. Amah hi takah a kiukiau khat om e maw. A thupi kiukiau khat om e. Gitlohna pan kisik cih ciang hi lo. A tungah pan kisikna om khin. Ang hi takah gitlohna pan bang cia leh kikhel ci ngiat ei. Halleluiah. En tua kiukiau pen ken thupi sa mahmah. Ina, gilo suaksuak ding ina, mawh maisak zel ding, Topa maisak zel hong khial hau hi cia. Pai toto suak ding ci lo hi ve. I gitlohna pan kikhel. Kikhel i cih cia tom gen leng bang hiam cih leh. Mawtaw lai mah leh U-turn hi lian hi ve. Mawtaw i kuih ding pen, highway bang ciangah, i kuih ding pen bang ci. Kuih khial kha, bang cia, kuih kha lo ci ni. Pai suak kha, tua hi cia inn i ti cia kik ding ni bang ci. Kuih direction kilehbulh. Mate a leh lamah pai kik ding mawk a ve. Hun bel sau, ka gen theih zel mah bangah. Hun pen sawt, i U-turn mate. Pasian i zia tawh kituak lo a, i paikhiat khak leh. Pasian kihehpihna hangin bel ama kiang kitung kik mah. Ahi zong pen tua, i mat kik nading pen hun tawm khat lai maw. Ina, i khantoh nading, ai kei leh Pasian zia tawh le tawng tawh i kalsuan nading pen hun tawm khat la thei. In tua hi in, tua bel om thei maw. A phukha kipia thei. Den ciang en lai ding hiang. In tua hi in, tua pana pen, gitlohna pana, na kikhel uh leh, kikhel ngiat ding. Halleluiah. Kikhel. Halleluiah. Kikhel. Amen. Tua pan kikhel hi, kisik, hi takah pen kisik cih hi nawn lo, kikhel ngiat ding. Kibang nawn lo ding cihna hi. Na kikhel uh leh, tua ciangin keimah in, a cih pen Pasian hi. Amen. Pasian vantung in ah pan ah ka za ding a ci. Pasian i thungetna khempeuh za hi lo maw leh, ci kha ding hiang. Mate sung khawm tawh, mualtung thungetna khawm. Ina, za mah hi, a yang ama zak nop, ama zak theih thungetna nam om hi. Amen. In tua pen hih kisikna tawh, kiniamkhiatna tawh, i zot leh bek Pasian a za hi. Ina, khatvei ciang ina, thunget, i thunget pen, thunget laitak khawm pen, thunget kawm khawm pen, thu kihilh thei e, nu le pate, bangin tate. Mate, no na tua ci ngim em ci lo, a thuman man nading, a tua ci ci man, a tua ci nawn loh nading ci khawm maw tawh. Ina, kei bang nidang a, nidang ci ni ka neu lai khawng a maw. Ina, wa kham lam khawng ci ni. Ina, pawlpi makaite khawng, pawlpi upate khawng, ai kei leh siate khawng zong thungetsak leu pen. Hong thunget, a pualam a hong gen ngam lo teng pen, thunget sungah hong hel lian e maw. Ina, a phengphit loh nading, a thuman nading, nu le pa kam a dawn kik loh nading ci ina. Thungetna bel i bilbel a yang pen hong vat ziahziah. Ina, Pasian in a dawng diam bel thei keng maw. A yangin bel, a zate a ding kha mahmah hi ve. A yang a pen, a thu dang, a hun dang a pen bel, thugen pen kingai hithiat lo ahih ciangah tua pen thungen lai sung mahmah tua a khuan i zilana hong kisu cih khawm mai maw. Ina, a yang ina i thunget ciang kisik ding tua dan ahi lo ding. Amen. Tua pen ahi lo ding cia i genna hi. Amen. I gente khempeuh pen ahi ding cihna hi lo maw. Ahi ding i gen om ding, ahi lo ding i gen om ding. Amen. In tua dan a ngen lo ding cia kiniamkhiat ina thum ina ama kiang i nget a leh. Keimah man Pasian in vantung man ka za ding a ci. Amaute i khialhna maisak in. Amen. I khialhnate pen a mai ding kitangsam hi. I khial hi hang ci-in ah i ki-recognize ding, i kigen ding bel thupi. Khatvei ciang i khial kisa vet lo e. Nupa kitawngte bang maw. A kitawng ci mawk le, a kitelkhial ci ni, kitawng ci zong bel, min hoih lo khat in maw, kitelkhial ci pak ni. Ina, a kinial ci khawng, a kitelkhialte khawng pen. A khial kuamah ut lo e maw, a khial kuamah ut lo. Ina, tampi tak ken ka genpih zong om e, nupa, a kitelkhial tampi ka genpih om, a lem kik om. A pen, ken, tua ka genpih ciangah pen, ka zat tawntung khat pen bang hiam cih leh. A thuman zawzaw kiniamkhiat masa hi ci se kai ve ken. Nidang in ah, a ZCF ah kigen ngei bawm maw taw. A kiniamkhiat zawzaw pen, a kiniamkhiat zawzaw pen sorry ci masa hi ci se ai ve. Tua khan maw, ya pa ang pute. Ya, tua khan hong thangsak mahmah, tua pen hoihsa mahmah kai ve nidang ah maw. Ya, ZCF ka ci bel Malaysia in ah. A kiniamkhiat masa sa in ah, ai kei leh a thuman zawzaw in ah sorry ci masa hi, hi kiukiau se maw. In tua dan pian paizia tawh. I gen nopna pen kiniamkhiatna ci pen Pasian in zong deih a, mite in zong deih. Halleluiah. In tua ciangin a keimah ka za ding a, amaute khialhna maisak in. Amen. Amaute pen a leitang uh ka hoihsak kik ding. I leitang, i gam, i nuntakna, i mailam a hoihsak kik theih nading pen. A tunga teng hong om ciang bekin ah, tu kha i thubulphuh ahi. Kha Siangtho i vangliatna, kha khanlawhna, ai kei leh, revival mate. In Pasian sungah thaksuahna pen hong tung thei pan ding hi. Hong om miaimuai, hong tung miaimuai cih hi thei lo hi. Hong tun theihna in ah Pasian mai i zon kul hi, i kiniamkhiat kul hi, amah i lunggulh kul hi, i kihon kul, a sunglam mat kihon, tua ciang bekin ah Pasian i vangliatna a ngah ding hi. Halleluiah. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. In tua le a thu nihna le a tawpna ah ci ni. A thu nihna le a tawpna pen bang hong sim nuam ka hiam cih leh, Paul i nuntakna, Paul i nuntakna sung aman ling na ci hi. Tua tawm khat en suk dih hi hang. Korintu nihna hi bang. Ok, ka computer sung ka gelh sam hi. Ok, ina Korintu nihna a lian 12. Korintu nihna a lian 12, 7na pan 10na. Ka ngah mahmah nate a lamdan mahmah hangin kisaktheihna lungsim, 7na pan, kisaktheihna lungsim ka neih loh nadingin kei nong dantat nangin Satan sawltak ahi ka pumpi, Satan sawltak ahi ka pum hong sun ling khat hong pia hi. Hong pia i cih pen Pasian hong pia i ci maw. Ina, tua zawnkhalna tawh kipelh nadingin, lungdam ei hua, kian theihna. Tua zawnkhalna tawh kipelh theih nadingin Topa kiangah bangzah vei cia le a thum pen, thum vei tak ka ngen hi. A neu 9na, ka thum khit ciangin Pasian bang ci hiam cih leh, ka hehpihna thupha in nang a dingin a kicing hi. Ka vangliatna in na thanemna ah a kicing hi, ci-in thu hong pia hi. Tua ahih ciangin Khazih vangliatna in kei tungah hong tun nadingin ka thanemna hangin ka kisaktheih zawk nading ka utzaw hi. Tua ahih ciangin Khazih hangin thanemna, kosiatna, zawnkhalna, bawlsiatna, haksatna, gimna ka thuak ciangin ka nuam hi. Bang hang hiam na cih uh leh ka thanem ciangin ka thahat hi. Halleluiah. Hih pen ka lungsim sungah tam veipi hong om thu khat hi. Inah Pasian inah tuni inah nang le kei tungah hih tungtawn inah hong gen nop om ding inah lamen ing. Hong mawk koih lo hi. Halleluiah. Pasian hong hopihte pen hong mawk hopih a hang khat om e. Ei a ding zong hi thei. Nang tawh na kim le na pam a ding khat zong hi thei. Midangte a ding zong hi thei. A hang khat limlim ah Pasian hong hopih ciang inah hih pen Pasian hopihna ngiat hi, ling hi ngiat hi. Amen. Inah tuan tu laitan ah na ling bang hiam? Inah Paul inah a huampi inah tampi detail gen nawn kei ni. Paul inah aman ah ama nuntakna sungah pen kei hong sun ling om hi ci ve. Thorns, mate, Manglai inah thorns in ling hong sun. Inah hih Lai Siangtho tawh kisai pen a khiatna dan a tuamtuam tampi inah kikhia kawikawi tampi om ci ni. Pawlkhatte inah a kha lam, mate, ahih kei leh pawlkhatte in pumpi dam lohna, natna satna lam, ahih kei leh pawlkhatte in a ling mahmah, a lut veva. Ahi zong, ahih kei leh a tuamtuam ci ni maw, a khiatna tuamtuam tampi om, tuate bel gen nawn kei ni. In zong zaza ni. Ahi zong nem, hih sungah i gen nop pen, i gen nop bulpi pen bang hiam cih leh, na ling bang hiam ci hi. Amen. Na ling bang hiam? Pasian inah Job, Job ah mate, Job pen Pasian mai-ah a thuman mahmah khat hi. A gamtat hoih, a lungsim hoih ci ngiat hi. Ahi zong pen aman ah bang hangin a haksatna hih zah tuak hiam? Ama mawhna hang maw leh? Ahi a leh, i lo kua hang hia? Gen ngam pak lo maw? Pasian hang ci leh hi kei deuh vaw ci, Satan hang ci leh Satan, Pasian om gige ci maw? Inah Pasian inah ama vangliatna a kingah theih nading Pasian tawh Satan kikham hi ngiat ahi ve. Laungci bawl, mate, laungci bawl. Inah Satan inah ni khat ni ciangah Pasian kiang va pai. Ahih kei leh Pasian tawh va kimu ci ni. In tua ciangah ka midikpa, ka midikpa, Pasian pen kisial hi mawk ahi ve. Job i nuntakna tungtawn hih pen ka midikpa om hi. Inah bangbang a ci zong ci inah deihta phat gawp Pasian in. Kisial ci ni maw, kisial a hoih lamah kisial, phat. Lungkim mahmah ci ni, Job nuntakna. Hang Satan in pen bang ngian nan, amah Satan pen, a tua Job hun pen thukhat tua ciangah hua Eden huan sung pek pana amah a kawisa hi limlim ahi cia maw, Satan pen vantung pana kiat cia a kawisa tu hi lian ahi cia maw. Inah tua pen a tawntung kawi den hi mawk ahi ve. Tua cia mihingte lakah zong maw, a kawi lua khawng mah le pen bel Jesu min tawh hawlkhia ding kisam hi. A mi bel hawlkhia sam lo ding maw. Inah amah Satan a kawi pen hong lut ahi cia. Tua leh, aman a pen Satan in a bang haza se hiam cih leh, tua leh, nang pen thupha na piak man hi, mite neih le lam tawh, ahi zong pilna siamna, ahi zong na zi le ta khawng na piak a, thupha na piak man a, amah hi dan a citak hi, tua teng lakhia lecin, tua ci kenteh ci se hi ve. In hih pen bel kikhapna hi hang a pen, a deihhuai het lo khat ahi maw. Inah, tua ci kei lel leh, a zi le a tate si lo ding ahi maw, ahi a. Kei ban hi tua ci ngaihthun suai a nidang maw. Inah hi hang a pen bel, a piang thu a gelh hi inah, tua ci pah ding cihna zong hi tuan lo maw. Ina no zong tua ci ngeingai un cihna hi tuan lo ve maw. En tua ciah a piang thu a kigelh hi na, tua pen tua tungtawn pan en bang lesson la ding hiam cih zaw hi ve maw. Tua ciah Pasian ina na kisial in a tawpna tom gen pak lengah a bang dahtan a haksatna a tuak hang, a nuntakna haksatna ling ci ni, Paul uh dan ina a sun ling mate, ai kei le ama haksatna tampi om hang ina aman pen Pasian taisan tuan lo hi. Halleluiah. Haksatna ling ina hong sut ciang na ling hong kilakkhiatsak tuan loh teh Pasian tawh na kizopna bang ciang hiam cih thupi. Amen. I nat i sat hun ciang ina Pasian tawh i kizopna, Pasian tung i mai bang cia i sei ni ta phora Pasian tungah i attitude mate, i lungsim puakzia pen thupi mahmah hi. Amen. Amen. I nopsak hun ciang bek hi lo, i haksat hun ciang ina i lungsim puakzia bang hiam cih thupi hi. In tua i nitakah Paul uh ina ama nuntakna sungah, i Job i nuntakna sungah a haksatna tungtawn ah tampi kimu thei hi. Ina tua ciang ina Lai Siangtho it ciang ina tampi tak om ina a tampi bel gen man nawn kei niang ina upna tawh a kalsuanna hang ina tampi tak haksatna tuak mah ta leh hih haksatnate a gualzo mate. Gentehna banah David bang ci ni, David kumpi bang. Amah hi David hi a ling, amah a sun den kei a ling bang hiam? A hoihna lam i theihsa hi ci ni maw, i zakzaksa hi, i thangah, i thalakna hi. Ahi zong amah hi a ling pen bang hiam cih leh amah hi a tate mahmah in amah langpan hi mawk ahi ve, sun den hi mawk ahi ve. A tate in amah thah sawn amah pen bang ci leh gamlakah galtai. Ei pen tu laitak ei Kawlgam mite bang ci ni, leitung peuhpeuh zong bel in ah Kawlgam mite pen migilo kumpi hoih lote in ah hong thah sawm in a galtai ve maw. Amah pen bel a gam hi nai lo, a midang hi nai lo, a innkuan sung ngiat ah a tate in thah sawm amah galtai. Bangzah tan na ding hiam? Hih ling pen nak nat mahmah ding hi. Ahi a leh nang Pasian tua pen lakkhiatsak lo, lakhia thei hiam? A lakhia thei a leh, lakhia thei. Hih Paul uh i ling zong pen Pasian laksak thei a leh, laksak thei lo ahi. A laksak hi a leh, laksak lo hi. Tua pen i phawk ding kitang samsam mahmah. Kei bang tua in a nang sem mahmah. Halleluiah. Bang hiam cih leh tu laitak in ah thu-um mite in ah, denai gen mah bang haksatna tampi, hun kisia tektek hi. Haksatna tampi. I haksatna cih ciang banah i ling om ding hi. Tua i ling pen khat le khat kibang lo hi. Tua na ling pen kua hiam? Mi zong hi thei hi. Tua i ling pen. Ahi a, i mi zong hi thei. Hong sun den kei, hong sun den kei. Na na sak mahmah pen mi zong hi thei hi. Na tate zong hi thei hi. Ahih kei leh na nu le na pa zong hi thei hi. Na zi na pasal zong hi thei. Na lawm le na gual zong hi thei. Ahih kei leh na khat peuhpeuh zong hi thei. Ahih kei leh a beisa hun ah na tuahkhak thu kamsiatna, tuahsiatna khawng zong hi thei. A mang ngei lo, Pasian kiangah ngen in ah, na nget hangin ah a paikhia thei tuan lo, tua na ling om kha ding hi. In ah Paul uh in ah Pasian kiangah hong lakkhiatsak ciang thum vei vilvil ka ngen ci. Bang hiam cih leh hih Paul uh pen i theihsa mah bangin ah mipil mahmah khat hi, misiam mahmah khat hi, zong a hat mahmah khat hi. Kisap zong a nei lo hi. Ahi hangin ah Pasian hong up, Pasian hong zuih khit a kipan pen amah pen haksatna tampi hong tuak hi. Bawlsiatna hong tuak hi. Mite cilphihna, mite kosiatna hong tuak hi. Haksatna pen Pasian a up khit zawh pen haksatna hong kipanpan zawsop hi. In ah nungzuite nuntakna i et ciangin ah, Peter-te khawng, Johan-te khawng mate a ngawng kitan ciang kipan, Pasian nasem khempeuh, Pasian nungzui khempeuh pen amau sih nuam a a si om het lo hi. Suang tawh kideng lum cih khawng maw taw. Stephen ahi a leh. In ah nidang lai in ah suang tawh kideng lum i cihte pen bang ci? Paktat, numei le pasal a paktatte bek suang tawh kideng lum ahi ve. Ang pen Stephen pen suang tawh kideng lum in si, amah paktat maw leh. Tulaitak in ah, hih bang ci a, tulaitak ngaihsut dan ngaihsut leh pen fair het lo ve maw. Pasian nung hih zah taka zui a, amah mi paktat lai zen lo, bang na paktatte dan in ah kideng hiam ci khat hi hang. In ah tua na na ling ci ni maw. In ah i deih a bang lian lo, ei lakkhiat theih zong ahi lo. Ling. Pasian hong lakkhia thei lo, hong lakkhiasak nop leh hong lakkhia thei lo a. Ang hong lakkhiatsak loh ling om thei hi. Tua pen bang hiam, tuni kia, tua tawh kiam ngiat ding. Halleluiah. Na nuntakna sung na ling bang om hiam? Nang le nang na kihawmthawhna hiam? Ahih kei leh nei le lam nei na kisak lohna hiam? Pilna siamna nei na kisak lohna hiam? Ahih kei leh na mel na sa mi bang na kisak lohna hiam? Ahih kei leh a beisa hun a na khialh khakna, mate, na khialh khakna. Cim hong nin maw, a tuamtuam om cin ah. Pasian mai ta le mite mai na khialh khakna hiam? Na ling bang hiam? Pasian hong lakkhiatsak theihna pi in ah hong lakkhiatsak loh ling bang hiam? Tua pen ngaihsun tek ding. Kha Siangtho hong telsak ta hen. Ahi hangin ah hih Paul uh nuntak na et ciangin ah, Paul uh pen hih a ling pen bang na ci hiam cih leh, ama ling in, Paul uh i ling in ah mite sun lo hi. Amen. Amen. Telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Na ling om ding hi, na haksatna. Ahi hangin ah tuate in midang nawngkaisak kei ta hen. Amen. In ah Paul uh i a ling in ah aman thuak hi. Midangte sun lo hi. Midangte a din ling ahi lo din Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Inah nidang inah ka gen theih zel mah bangin ah, siamah zihmi inah, Good Samaritan mate, siamah zihmi inah liam le bai a om mi khat ci ni maw. Inah mi khat pen khualzinna a kivuak ciangin ah, aman pen bang na cihsak a le, amah pastor zong kei, siampi zong kei maw taw, Pasian nasem zong kei, sumbawl khat hi lel ahi ve. Pen amah siamah zih midik a kici mah bangin ah, the Good Samaritan a kici ngiat inah, aman bang na cihsak a le, tua a natna satna teng bang ci a le, tuamsak inah bang ci a le, meima nuhsak, sumte a beite piaksak hi. Halleluiah. Inah a ziat pian nuhsak hi. Inah a na pen a nat zawk nadingin ah va su lo hi. Amen. Amen. Inah a na pen mu gige napi in paisan lo hi. Inah tu-in ah, ei Pasian thu mite Khazih sungah siampi za a ngahte hi hang. Inah mihing khat, mihing ci mawk ni maw, mi khat hi a na, a lungtang nat theih nading, ahih kei leh ama i a ling a nat beh dingin ah a guan loh dingin Topan zang ta hen. Inah tua mi khat i natsak a, ama i natna mi khat peuhpeuh hi a thanemna ahi zong ama natna ling a tuamsak dingin ah, zatui a nuhsak dingin ah, a kitangsam sumte a pia dingin Topan hong zang ta hen. Amen. Inah hih Paul uh inah, hih Paul uh tungtawn panin ah kong gen nop nih, a khatna pen ama ling inah midangte sun kha lo hi. Amah mah sun. Tua a sut ciangin ah aman bang kiphawk hiam cih leh midangte kawkna nei lo hi. Kei pen Pharisee, kei pen Lai Siangtho siam, ahih kei leh kei pen Pasian mizat, ya Pasian hong zang ziahziah, ci-a midangte kawkna nei lo. Aman kei le kei Pasian hehpihna, bang ci leh Pasian mah man bang ci leh ka hehpihna inah nang a dingin ah a kicing hi ci. Tua ciang ka thanem hun ciang ka thahat hi ci. Tua Pasian i thahatna a ngah theih nadingin ah ama hih theihna pen khiamsuk cihna hi. Kiniamkhiatna, Mikangte in ah humility a ci. Halleluiah. Inah kei sep theih hang hi kei, kei pil kei siam hang hi kei, Pasian hang bek hi a cih theih nadingin Pasian tua ling hong pia hi ci mawk ahi ve. Tua ling lakkhiatsak lo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Satan hong pia, aman bang ci-a a gentehna kawm inah Satan hong pia ci ngiat in, a yang tua pen Pasian la thei lua. A Satan ta kei leh Pasian piak zong Pasian la thei a ut leh. Ahi a leh, a David kumpipa in bang ci, Topa nangman nong pian na la kik hi, Bathsheba tawh a omkhop ciangah mate a ta pen, ahi a leh a ta masa pen Pasian hong pia kik a la kik thei. Man hi, Satan gen loh Pasian hong piak amah a ut a la nop leh la kik thei lua. Ahi hangin ah aman pen tua ling in a sut ciangin ah Pasian hehpihna, auci ka lut loh nading, mite lakah ka kiphatsak loh nading ci. Halleluiah. Mite lakah, mite ka simmawh loh nadingin ah Pasian tua in hong phawksak zel hi ci, tua ling in hong sun zel hi ci. In tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian in ah ei pen Pasian tawh nambat khatna i neih det nadingin ah, Pasian tawh i kithuah theih det nadingin ah, midangte i simmawh khak loh nadingin ah hong deih ahih ciangin ah Pasian ling hong pia zong hi thei kha ding hi. Tu laitak na ling bang hiam ken gen thei lo hi. Nidangin ah Aeon ah ken na sem ngei hi. Ka first job ci mawk leng a maw, ka first job, full time job ci ni. Ken hih US kong tun ma pen ka nasep pen hih Singapore khawng ka om lai ta leh Malaysia khawng pen company a na ka sep ciang pen aircon sungah tu ding, computer mai-ah executive job ci mai ni. Inah tua kei lunggulh ngiat e. A zong a tua zong Singapore khawng zong tua dan ngah, Malaysia zong tua dan ngah ngei. Inah ka khasum zong hoih peuhmah. US kong tun zong pen tua tadin sa sung kua cawng e om ding ah nasep nei ding. Tua ciangin ah aircon sungah tu khiukheu ding ah executive mah le, ya thu hoih mahmah ding, min zong hoih mahmah ding inah sum zong tampi ngah ding ci pen kei ka dream e, ka dream khat e maw. Inah a beisa un ah tua hong Pasian thupha hong pia ci a ci. A kong tun ciang tua na hi lo. Thu ngen, Topa nong piak masaksak. Jephthah thunget tawh kibang dektak ahi zong pen a kibang lohna pen bel amah bang ci a, a sia lam pah lo maw. Nong piak masaksak nasep pen sem ding hing ci lian. Tua hi ciang ka ngah masak company khempeuh sem, tadin sa khempeuh sim, email khak ziahziah. Inah hiah Tulsa kong tun tung. Inah company khawng interview khawng bawl in ta tua tuamtuam maw. A khauh peuhmah mahmah khawm e maw, a hiam guam khawm e. Inah tampi hi lut ziahziah. Inah nisim a interview pen lut ziahziah. A ngah vet lo. A tawpna pen bang ngah ka hiam cih leh Aeon job. Aeon pen hoih lo a ci lo. Aeon pen Pasian deihsak hi mawk ahi ve. A yang pen ken ka thungetna pen, ka ngah masak pen sem ding, nial lo ding ci a, hong sam ahi ci a, phone sam inah interview ding ci ahi ci. Oh, okay. Ut beh ut lo e maw, ken pen necktie tawh kuan nuam e siang gen leng maw. Inah ka tun tung zong thei ding ci a, hi US kong tun tung khawng necktie vive ok den e maw, tun hong a ki-ok nawn lo bilbel zawn maw. Kilehbul zaw pian mawk inah. Inah Pasian zia zong khan ci inah. Necktie khawng vive tawh na sem kheukheu, kuan kheukheu ding inah, i kheukheu ding ci a ut e. Inah nei lo, Aeon khawng pen necktie tawh kikuan khol lo e maw. A manager ong nate na tawm a kuan loh pi a necktie tawh maw ahi a leh. Inah aircon zong a om det loh pi a, aircon bawlna hi hang maw. In tua Pasian tua tentan hong pia mawk ahi ve. Halleluiah. In tua tungtawna pen a tunga bel hamsa sa pian e maw, hamsa sa pian siang gen leng, hamsa sa pian. Ka hamsa ka sak pen a nasep hi lo, kei bel nasep citak le nuamsa. Kuamah kihta lo nasep lamah, kei le kei haksa lo. Ang pen a mite nuam lo e siang gen leng. A mite nuam lo. Ei pen Mangpau zong thei leitei sam e maw. A yang a pen, a tua hong kisimmawh hi pong e maw. Inah sia i dan khat a pau kei uh e. Ina tua pen khalasa lawmlawm kithei le ci no, hi ci ci hun tam peuhmah hi maw. No zong a semte a thak nam maw le maw. Ko tuak lawh tuak hi keu ci. Na na thuak vo. Halleluiah. Pasian ina hong laptoh hun ciang maw, na sia lo dih ven. Amen. Ina tua dana om ina tua tampi tak a tua tungtawna pen, ken a tunga pen haksa belsa. Eng Pasian kum nih bel full time ang semsak tua na tawm pen ka sep vanglak ci pen Sunday hi lai, Sunday shift. Ken pen Sunday pen kikhop a pelh nuam ngei lo pa kai ve. Ina Pasian pen hong, bai ca tentan hong pia ci dia maw, a tawpna maw. Sunday shift hi lian, Sunday off lo, innkuanpihte amau bek Sunday kikhawm hi lian, kum nih sung baih vet lo maw, baih lo ci ta baih lo. A hanga pen Pasian lam khat pan pen hong hopih, nasepna pana khitui naptui tawh kap ngekngek den kai ve, nasi den, ka nasina pen khonlang hi lo na, kap mun mahmah kai ve, ei aw na maw. Ina tua cia hong theite bangin pen ken tua ei aw na label a kigelh lai dal om ve maw, label buang lai kawl tawh kithuah. Tua Pasian hopihna pen gelh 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 na tua ei aw label pen tampi na ciang tua notebook te khawng e a wai a hong. Ina la ball pen tampi ngai mahmah kai ve. Pasian hopih ciang kap gelh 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 na nasep kawma gelh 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 na. Tua pen laibu tampipi a kha kha pen notebook tampipi ngai maw. Tu dong kem lai kai ve. Pasian thusim, ama thusim le ama thumanpha tampi tang hi le. I gen nopna pen haksa i satna zong om kha di. Ina a hanga pen tuate tungtawn pana tun pen ken mi tua khit cia ka mite haksatna ken telpih pan e. Ei awn ka sep khit cia aw, i mipihte pen, kei pen Mangpau a thei na tawm khat pen haksa sa kai le, a thei lote le a kum a tam kei pen khangno lai ci ni maw tua lai. Tua pen kum 10 val tek tai, tua lai pen hal zaw lai ci ni. Ina a kikingkeng kuamah kilau lo e. A kua kitua ci tek ai maw, kuamah i zawh lo hanga. Ci dan khat ina tua pen a kicidam mahmah, zan ihmut khawng, zan hak ina nasep kuan suak a kilau vet lo, nuam a sa lo lel, a kikhat mahmah e. A hang pen tua ci den khol lo maw. Ina tua tungtawn pana pen Pasian in tentan hong piana mite i haksatna pen tel ta e maw ken. Aw, ei sang kum ham zawte khawng na a sep ciang, nupite khawng, papite khawng mate, khanghamte khawng na a sep ciang pen hehpih mahmah ken. Hih nasepna company a semte maw, no zong e, thu ngetsaksak a siang gen leng. Ina no mai kong gen, kamsiam tawh kong gen kei lo a maw, hong ngetsak bang cia ken tuak ngei e. Kei ngiatna tawm baih lo sa, baihsa lo ci ni maw, baihsa lo kai mana ken zong pen tampi tak mi hehpih thei tai maw. Tua cia mi kuamah simmawh nawn lo, mi kuamah en neu nawn lo, a tunga en neu ka cih nai lo ang mate. Ina pheituam a nin tawh, puan a nin tawh, ina miatman ahi liamluam tawh mate, ei awn pana sam, vom chil, ka puang chilsel tawh i pusuak pen, a bang cina lawmte i cih pen i tun US tun tung ahi maw ka cihna. A kikhel ta, Pasian keng khel a, kei mahmah tua dinmun ka tuh cia pen, ken pen mi pen ka lungsim na tawm ta khial nawn lo e. Halleluiah. Pasian mai a zong khial nawn lo. A kam tawng gen lo. I gen nopna bang hiam cih leh, haksatna pen khat le khat kibang lo, i ling kibang lo di. A hang na tu laitak na Pasian ah na ling bang hiam? Tua na ling tungtawn ina mite na hehpih theih nading hong hi thei hi. Halleluiah. Na tuahsiat a beisa una nangma khel thei lo, Pasian hong lakkhia thei, Pasian hong lakkhiatsak theih natna, hi napi in hong lakkhiatsak loh tuahna experience na zong na vai khat peuh mate, nang khialhna zong hi kha thei. In tua na ling tungtawn ah midangte na hehpih theih nading, a usi na lot loh nading ah mite hoihna mate, mite a hoih lamah na muh theih nading Pasian hong zat nading hong hi thei ding. Tua ahih manin ah tua na ling pen Paul in ah a tawpna i gen mah banah Pasian, nambat khatna, ama lingin mite sun lo. Nambat nihna, tua a ling pen Paul in ah Pasian ap hi. Halleluiah. Pasian khua Topa hong lakkhiatsak Pasian ap hi. Tunin na ling bang hiam? Pasian khia ap diang. I vekin ah dingin ah tua i ling Pasian tua ap diang. Topa nangmah nih nong hong lakkhiatsak in, nong lakkhiatsak kei mah le zong nang a ding hong zang in cin ap diang. Na ling bang hiam? Topa in ah Kha Siangtho nang sem ding hi. Halleluiah.